Düşmanlar bizi istila etti. Cahil buldular bizi. Deve gibi avanak buldular bizi. İstedikleri tarafa çekiyorlar bizi. Tardır demiyoruz, yuvalarına girmeye çalışıyoruz. Bunların hediyeleri kabul edilmez. İkramları kabul edilmez. Hindileri haram bunların. Yaptıkları bu gece yapacaklar aletler dünyayı yıkmaya, bütün 7 kat gökleri yere indirmeye kafidir. O kadar günahtır. Mevla garip kullarını acıdığı için bir şey yapmıyor bize şimdi. Uyarıyorum sizi, bu işte çok dikkatli olun ve bütün akraba-u taallukatınıza, çoluğunuza, çocuğunuza tembih edin. Bu gecenin bir değişiklik, yine tebesi kadar dahi yapmayın, ha, dikkat edin. Hediyeler, mediyeler onlar avdır. Onlar insanın ruhunu zehirler. Bedenimizi zehirlese bir şey değil. Ruhumuzu zehirlerler, imanımızı. Elimizden alırlar, Allah muhafaza etsin. Çok ayık olalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.